Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Espòrt d'aquí, soi a Goret, ont me vau ensajar a l'esquí de randonada amb Jean-Michel, qu'es sa passion. Mas d'en primièr me vau equipar a la botica de locacion. Venètz amb ieu. Adiu, Sam, ai rendez-vous amb Jean-Mi, un passionat d'esquí de randonada. Ah, lo coneissètz? Bon, que m'espèra, pr'aquò abans devi, ben, m'equipar corrèctament, sai pas çò que me cal. Qu'avem las bòtas, Oh. los esquís, dab lo material. Dab lo material. Donc aquí ai l'esquí, los batons, tanben las bòtas, las bòtas que son aquí. Ai vist qu'èran fòrça longas. Son las meteisses esquís que quora fasèm d'esquí normal? Son esquís que permeten de pujar e davalar. Ah, podèm far los dos, e montar e davalar. Amb los autres podèm sonque pujar, davalar. Davalar. Exacte. Ah! Es coma aquò? Ah! Oh là là. Ajuda, per favor. Ah! Bon, aquel ritme, vau arretrobar Jean-Michel deman, eh? Hòp. Bon, ai ja acabat ma seança d'espòrt, pensi. Anem, mercé plan. Bon dia. A tot ara. Sam! Ah, ben, Jean-Mi! Que soi aquiu! Adiu! Adiu! Bon, es bon! Coma podètz veire, soi equipada. Parfait. Ai los esquís dins l'autò. Oh. Ai tanben los batons. Oh. Vam. E ben, que vam véder las pistas e... Anem, te seguissi. Allez. Anem. Que son las pèths de fòca. D'acòrdi. E aquò que va servir a qué, fin finau? E que va servir tà pujar sus las pistas, sus la nèu. E si n'as pas aquerò sus los esquís, e ben, te vas a... Que vau davalar completament, vau glissar en arrèr. En arrèr. Aquí es bon. Oh. Soi plan equipada. Donc, nos cal aquò. Las bòtas los ai, los bastons. Los bastons. Allez, en route. Te seguissi. Vam. Las fixacions que non son pas las medishas qu'en esquí alpin, que vam tornar la fixacion atau, entà liberar lo talon. D'acòrd. Entà caminar. E après, quan seram en haut de la montanha, que vam tornar dens l'autre sens, tà fixar lo talon e poder esquiar. De sécurité. E alara, es bon. Es bon? En rota. Anem. Allez. Qu'es agradiu, eh, d'èsser en montanha coma aquò. Que nos permet fin finau de far d'exercici fisic, eh? E de se requincar dins la montanha. Non, es plan, eh? Es una bona alternativa a l'esquí classic. Allez. Ah! Espèra! Ah! Qu'ei bona la nèu o non? Ah, mès fòrt plan, es plan rafraississenta. Ah! Anem, continuam. Continuam, vai. Aquiu, Sam, que vam a ua conversion. Conversion de qué? De moneda? Conversion tà tornar e tà cambiar de, de direccion. De direccion. Aquiu, levar lo pè de haut. Ah, là, là. Tà tornar. Atau. D'acòrd. E après, vesi d'aquí lo trabalh. Que vam juntar l'aube esquí. D'acòrd. Donc, soi aquí, amb lo pè dret. Lo pè dret. Lèva, torna. Oh, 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 èra plan, èra plan. Ok. E adara? Oh! Ah! Qu'esperavi que tombi. Vam, Sam, adara que som en haut de la sortida, e vam, que cau quitar les pès de sarri. Ah, les pès de sarri. Sinon, ne vas pas glissar. Qu'èra magic, eh? Avèm pas cap glissat en arrèr, qu'èra completament... Èra magic. Ah non, mès agradiu, eh? Mès si guardam les pès tà baishar, ah, n'anem pas glissar. Non vas pas glissar. Bon, ben, n'anam levar aquò. Hòp, e que quitam tota la pau, tota la pèth. Ai pas lo còp de man encara. Aquí. La hantisa de tot lo monde. Non. Oh, èra plan. Es bon? Es bon. Placa, hòp-là! Non, presque. Aquí? Ah, oh! Non! Ah! Non, ton pied n'est pas dans l'axe. Espia, hop, aquí? Ouais. Ouais, victoire! Espia. Adara que podem glissar. Que podem glissar. E adara que vam... Qu'anem. Sèm prèsts per la chuta. Mès non, non vas pas càder. Vam, Sam, aquiu que i a lo ton defí que va har ua conversion dab mès de penta. Aquí qu'es possible de far? Oh! Anem. Relèvi lo defí. Un petit plan. Oh. Atencion e soplessa. D'acòrd. Oh, hop. Hop là. Anem, d'acòrd, i vau. La soplessa e ieu que fa dos, aquela equacion. Ja per montar aquí, devi far una pichòta equacion. Oh. Aquí, i vau? Oh. Ok, ouais. Soplessa? Soplessa. Allez, le pied vers les fesses. Hop là. Ah! Ouais, pas mal. Ai relevat lo defí o pas? Oh, èra plan. Anem, i anem. Que continuam. Anem, continuam. Oula! C'est là que c'est compliqué. Liberada! E vaquí! Vaquí. Non, mès qu'èra un plan bon moment, es completament diferent del esquí classic. Nos sentissèm completament en securitat de mercés a la pèl de sarri. De sarri, o de fòc, o de vaca, sai pas, coma volètz. Que vas har un autre còp, un autre còp, o? Clarament. Clarament, que vau far un autre còp. Mercé plan per aquela descobèrta. Dab plaser. E ont podèm te trobar se avèm enveja de s'ensajar aquel espòrt amb tu? En montanha. En montanha, aquí a Goreta, aquí en Goreta, totjorn. Ben, es ora per ieu de vos dire a lèu e te daissi lo mot de fin. Vam, e merci hèra, e n'oblidetz pas, un espòrt per tots e a cadun son espòrt. A cadun son espòrt. Mercés, a lèu!